Mirel Mingsel YouTube channel asigi maighaidi Bika Singh Ningthaujam na mayamboi kok nona taram noksari Mayangi mafom na ngasi khudol tamjena magidamak yai tammagi Sani ka kontrain pal subo saruk ado puduna laksari Haugsik wari makha se mayam pun na amuk taminara sido Aing sabuki matamadu de songpado Makuta Saya do pair sa su nam na kauru singi singdola do tamna Umlai kaya na kundin na ribado Madubo amuk ta oira basu yeng ba fangjarabadi haidar mahak ado Kakalakani Adubo angak pagi matawni Koyum lai kaya na sing aduda Jingdola aduda Lau kong na mayoy kaya na wari shanabagumna Konsel aduda tat na singyagi tiel aduda Irang lang na tariba Matola aduda kundin na ribado Songpado sumasung karakana Numit asigi ahingi matam Kung aniga ta selak matam aduda Sing adugi singdola adu yaurari Singdola adu yauraba kaana mahang na laptop na uri Uzaw mo gimarum na mahang na lumlaga Koyum lai lai rimi kayam na zagoy kutek tamduna Koyum lai lai ming taw kayam na ako ay bida Huba ko kuda ni yeng libado Adum na taw na ribado ubada songpado masyado kuktigit ton faw tu kiyawk sungi Kuru kuda kulaga laptop na mahang na koyum lai miyam adugi mafamda Masilda sum na busyo na puniyam zari Lo na tup na Hey, kang lay paga sibong akpi sendiri koyum lai kaya na mafumasil tilarabani ko. Nasawoy behang na soy kilang kiba kaya yaraw siyong akpi ko. Mamangi matam na nasana fatabatabag taw kibalay rabasyo. Nasab koktok piyo samtok piyo. Miyoy kaya na kainay. Ay gisagi iralay ba miyoy am oy rabadi. Koyum lai kaya na kundin na ribasi. Uwada ay aroy ba kaya bido oy ragani kaya na. Ado ba ay koyum lai kaya na saan ma miyoy am oy ba narakangti. Mafam masida kundin na ribasi uwa matamday sa tu kaktang magsungul gatui. Masina takpadi. Laining taw kawro mahang na sumasama na oy ba ay mo. Tawgsan direya hay na takpadi. Asyum na laptop na mahang na kurumlam laga. Makata na mahag lay tarudri. Koyum lai ka tayong miwoy bagabu. Kayam ko'y na mayong yaraga lay ba yaro gani. Songparo tabli among mahag sing adugi singka singyagi tiyala dong na kumta kirami. Ahing yamatamdi adu maghawgzin kirami. Noong alam dagi pong ahong wata sila kung matamad. Matamas sila koyum lai kaya kundin na ramadusu. Masama-sagi mahanpam, makaifam da loy na makhanakirami. Ibu daw kaubro amadi. Lai rinbi kauno aniyado. Kaubro singi singdola duda. Makoy anido. Pamdeng doon ngan toiraga lahawi. Matamasi magtadan akala marom na nakamdawri. Karong amadi soteyado. Singlay ko la do tam na lakpa na makoyado. Nga saydigi makoy hingsaba kaya na laibo umangado. Tap na hingi matamas sila lang sila ibali. Mamangi matamda asam lambi yang makangki bersu. Asam lambi set kata mamafam bersu. Pungkai kaidar pungtu tugai dar surung ado pumcil lagalay. Maramado no asam lambi ya desat yadri. Sothi ado madu kita makalur ka mahak wakal yaman nungay siramdi. Lambi koy na set patarang. Mamangi matamda tolen pangmay ning tiya makoy na set kiba. Lambi ado ni hausik makoy ani namuglak ibasi. Karong di taseng na haira ba daw mga sila basi. Kudong tiba amadi soy na taraga ni hai basi makisap siya na kang labani. Karong na, sot hiya da. Hinaw sot he. Ay ko'y nilan silak libasi. Hingsa ba kimakol hingsa ko la si tangkay san silak labani. Ado boy bungo, mafumasili ay ko'y nagari kumahenjan kibatara badi. Ay isa na samin lamang di pangbangam jari. Koyum lai satibadigi satiba. Tinmu lai mo maraktagi kwaidigi fataba. Lai mo kaibido koy na soy na makiteng naragani. Madu teng na ba matamda. Ay koy samay lega satbayaro ay hengi matamasida. Madu na ibungo. Noong andri fawde ay koy uzawong gi ura makada sanglaga. Potara sinibungo. Noong na mapung pa na ngalaba matamda. Natraga na. Matangi hinda ay koy salasi. Noong alam dagi matamahai basi. Koyum lagi di kway di mapanggal kan ba matam nini. Ado na ibong ay na hai basi na hak amuk tadi yaw kayo bagi. Karong na hai basi nga do sot hidi man na dabu hapti. Tawoy na tada bi mahak sila ka mafumadu lantok na bagita magsali. Aying matamad di hingsama mayama do su uzaw rila do da ngata na makoy itok ba. Mabuk tan na sarga krok na kokto na tumnari. Matamasida. Karong nga do su upay lay tiya mahak ado su. Lau kong narkat na ba yaba matang natabaninaw. So tena sa libado da mahak sa tumin na. Midiyang na yung yam na sing ni inaraklami. Asyum-asyumlak pa da. Mamangi matamday sing pudrok-pudrok sa huwag kayaman senta ba. Mi magkukta ki sentarak pa ising saibiyado. Mafamado yawaraklami. Ising saibiya sinalay riba mapaasidan. Karong nga kwaay digi sing na ribasi. Lai mo layram laga ni haidana. Mahak tinga said ki lap tinga idigi masada samin naman di fangmangam siramani. Ibong o sote.
Nahak mafumashida, sangkin nebongo, asum nakal da koi na salasi, masida tubat samlagay koi na sapatarabadi. Ising sabi asigi makuklom dagi salabadi koi soya na lain mo do ting naragani. Lagno nebongo nanggo, asay masidi kamay ngang nagani. Mahal na tawri ba si mo ni? Magay to kamatong may kang dabi na magsali hay ba ni? Masi ay ni sauning magtanag ko. Mapamasukay sila tayo ba? Nung zaw mo kulaga makukas sila kuksura ka hatok lang mo ni ko. Ay sukyam na sauning magpasibaw. Mahal na hay ba ta di soti yado. Paniyam sanang gurong-gurong hay na nagkakatkri. Karong nakaliba do tasing na magsumla ba ni? Brong-brong saw na sentari ising sabi adugi makuk maru mapado di yauksin kri. Soti yado. Karong ga paniyam tap na kri. Karong adusu sotheedu kudong tiba taaragani khan maha adusu para makhugodu nam na thunu maklaami haibaga tawbaga sing saibi gi maruda mushin muraba makok adudasu phimuna koye yetlaba laimu ama khilga phamdeng nu leramni taseng nam khairabada masigi laimu asi mamangi matamda tolen hoina lakku matamdadi thingnakhiri magi saphong matam oidabanina adubunga si ahingi matam nongalamdagi matam asida magi saphong mugi matam adu sapchan oirani mapa sumlu haibiduni sothedu prapchen silaklaga khillaga karigumba ama phomlaga leiriba mali biduda manakdu sangsilakni mahagadu adugu makhut adunu paigi hekta urubada musin muna phomlambado mamayu tungadom fatlauna laithoraklami mamit aduna langtik langlaga ngawro ngawi adugu masiladuna karigum ama sayagi mohungda yengbada yeng hairi madubu urubada sothi adu khangai khangjin khanglaw lawraklami ima haidana mahangna lawkhibagi khonsel adu hauman khibana umanga sidiya ta aduna leiraba minam namba yadaba hingsaba kaya adu yahawraklami makoina umanga sida sangang iba sima sada lai khumnai nanga amada taisen khibanati sumna tangi sothi asina yana ba haina umanga dugi sida somda horiba uri pambi yamagi mana adu sugairga masa sida taisilaga sanga khibani maramaduna taraina mi hing mana madu hingsaba kaya asina loina mak namnari makoi masela du tumla madagi phuk hawa naraklami adugo maikai slai khangna law khongnarakle hingsaba du hingsaba maya marak tudagi karam nabuna thairaga sengadra natragana sothi mahanga sabu mayong yari balai wasiga karam nabu mayuk naruga tobno haidram hagadisu wakhalna lama phangsilakri matama sida garong adu parap thunamak sinsilaklaga kui tharabadi yaroi khan sothi gi lawai lingfuada makhuna pairak libs chaitu adu pop launa sapu kana thongkhiram sothi adu khudakta mafam adu do wakhal mangdra adu mak lek thakri pungja kharagi matu nonga lakpugi usip uya kayana laktana khongki makho tarari sothi gi napda makok adu ngauri mamit adu uiri tawraga phallauna mamit pangthorakni mahang mamit pangthorakpada maki manakta kanashu leiramdi adugu mahang housik leiramliba mafam siri ngarang ahingi matamda laikhiba mafam aduga hani amna tamnaraba mani manadri hingsaba kayana law khongbugi khongthang makhol malem laima si thak nikpudo karimada takhiramdi nongna mapung phan ngalamdi nungsasu kharagra sagalaklam sothi adu makok ngauri tawraga huglaga lukha maduda makhuna pairaga koibidu koini hausik mahangna leiramliba sibo kadai debu oiriba masilda su asumna sori ayasibo ngarang ya nai kari tauki oh sumidra ay lawai len phosya kana gumba mana saurba saitu man thumdarakhiba mani saitu ni aduga ina wakhal tarka matamasde leiramlibasina ngarang haingai ne lai khibnu prok sauna centeraba hingsabagi saru polangni centerglibi sing sai bi yadudani aduga hoksik aina leiramlibasina isiksiklaba kari ako bisida horiba pambi singa sumasa amade khangbi tada karong lai bro ai bo mukta kallo ai mafumasida kuina lai tharabadi pusia si mang matari tada nipa thoktabagi mongda sothi adu law khongnar kappa horaklami nakala somdegi karong adu su khonglei thuna selaklami aduga sothi da hibo sothi nahagwa khaldi taraboy ko ai su nahaki ko adu da sogli badu kari thongda banu hail hidak langthak mafumasida phangba aina thirubani se nenata na phamthausi nakok sogli badoi hidaga si thomnaki wa makha tarudri sothi adusu phamli aduga karongna mangna purakli bi hidaga do makuna dun shuru neiraga dakhum tari ba sokpuda thomjillami ashimna thombadigi mahaki ashok anaba siksik laura mud khangpha phakhiram makha ta na sothi na karongda wahanga makha khangi tada aibu matau karam na mafumsida lairam khibado
aduga ngarang aigi lukhamasida karigama saitu kumba amana sapu kana thumlakhibadun kana oiraba tadana mata ugram na ibu kan biribado karong aduna phatjana mamu sengna wahang ado paukum pirami kariguma ibungo nahagna wakhal tadana lekthakidaba tarabadi nahaki aroiba haibudu oigadoribani nahak khangriba karigino aina ngarang haidabra ngarang nahagna samu moyong yariba laimu ado atai laimu nattini ibudau thangjing mahaki saroi ngaroi kayadugi manungda amakak litu hauraba laimu amakakni ibudau thangjing mahaki yathangbu indegi mahaki yathangbu lumna laude haiduna laimu ado sahi sa kaya mafam asida matam chupagi oina lairo haiduna loibu tharakhibani chairak pirakhibani mahaki mathi phong matam haibudu ngarang uknari madunani nangina sada tinye ibalai ibdo maduda kariguma nang wakhal tadana lekhan khidaba tarabadi nangi thawai mireng adu mahakna pugadoribani na mek lekthakibaga aina ngamnaba samdaina khrabani laimu ado aduga hawjik ai khoina lairiba mafam asina tu mangda lairiba si urabra sap yung ngamlaba singsiap asida loksiap asida ai khoyani langadoribani masilalaga fajraba hai kolai kol hairang makhal suna hawraba makak thengnagani madu hek lanthokpaga nangi wakhal lam phangdraba singlai kol haiba aduki matik fajraba mafamadu soidana maki thengnaragani nahakna khalibo ai khoina lairiba mafamasi layam leni gaina ga khalurabaga yawrabra haibani da asum no hai kya se haiga karong nasu sothegi mafamda phagi tawjirami makhoi ani do awai khum tawraga ngi hakti wari watai shanari pungja kharagi matung makhoi sana thangnaba suma famasida kari kari no mana masing thiba yaba thiraga pangshara chasilami luraba lok chap chap yung ngam thabudu kum thanabagi damakta makhoi do pambai thiraklami mamai thangdi karong na pambai ama khak thengnari ibungo madudi asum tawrasi urabra masigi lokpala sida hawriba kallaba uri wari singasi masiboi khoina phachina mangadabani aduga mafamasi hawriba sauraba uzaurela sida uri wari singa sai khona senki selagai khwang sida su thusilaga tamna tamna kumthagadabani natrabadi atai upai leite atai pambai leite madumna tawrasi nangi suri wari aduna sana thijaru aigi su thiragi akan badhigadabani ko pat pat tat pa anawri na hak thirak pa yaroi Nasi no min asida singlai ko ladu yaudaba yadabani hai mang hayam na nungai tini bungo nongalam dagi matamaduda ai su uiboy lakoi tawkhibani matamaduda ai na tamya thel khulgi kudong thiba taraba kayama si uramido mafamasi na nahakpu ai ni purak ibasi khoglai thuna lakhibani nongalam dagi pung mari ga tasel ka matamaduda mafamasi de yaukhibani pantharagan selo selo uriadu thijaru ai khoyani kumthana batawasi asum tauna karong amadi sothiedo pambayado makthirami mamai thangda makhoyani du mikuk kharage matung uri wori kya phachirba kya fangami makhwang adu da thujingri adu saura ba lokpal adu hawri ba uzaurel ki selaga makhoyani du masi panba ugi kasi karong amak pairaga tap tap ngam labadu da kasi karong adu kot na makhoyo makhata na kumthakri adu mata masi maktada nakal lamrom da kamdawri ayu kino mina tarang tolab kar sida paiti ki mayumnani Paiki do kokso bikai ngarang aing tawkhiba mayamaduri nongalaba matamasi phawa mangola do masamuru ifa fakai mahak ado paglang ado da nga tharaga famlaga makok ado da makhul ado no khoro laga khanjanari mamage masangam da ngarang aing henjela khiba amadi masal nupi tharai meduna angaw phayamagumna tumla madgi phuk hogalaga mapalang da thoki haidan tawkhiba do mahak ti kaklam phaw mami ado uisana tum thakhirabani masal nupi tharai mamadi mama pela ado busana na bkhona bala mahak wakal na makhagla'i ashumni san nupi amadi imasi aina do maksana dun laiba tarabadi aishu khudong thiba amadi soyana taraklagani aduna mamangi matamda khulakpi kayana sanna mapathama do aishu khala makhaidi chattaba yararoi masinu misidagi kunja makhoi manga truk amani yum masida lekandaba yadabani palina aina ngalinge matamasida aina salaga kunja miyam na pawasi seluragani palina aina na khoi lektaba yadi haidna aina hairogani natrabadi salnupi tharai analayong khangtiba silayeng mangamloidori aduga mana namai bison biya dudasu aina amuk tangi tanaraga yengki ayu pai leitri mahaki pambai natrabadi mafumasi da kari kana haiba amata sulai tabanina pari asum tauna pai ke do makoi khulgi kunja miya maduda palina ina lek nabagi damakta mathang pau sel lure mahakna
iroi loi da mahak ado ayu ki mata masida sonbi hoi gi mayum na lai khunja nu pi ma khoi ani ahum amana mayum na thajil lamlaga mama ni masal nu pi do sena na bagi tamakta sinara sonbi do ayu yenda angan betu da mahak ado lagi lai tho ma tau ga bagi olam seram ka yam puthok laga le khula ka pai te na lak pu u da mahak ado khangoi la pui tawraga puturak lam liba posei miyam do am pushalaga gam gam imung adom na sesin kri itaima sonbia amuk ta ngai bi khobai itaima as karino ai la pu uraga itaima sin tawri basibo mamai matam dai khoina kanna hairaga ma sharu ge ma saru ma hang lai laing khallu bu dagi ai sibo ma hang la na khalla basala itaima sonbia thokpani da ko pai na hanjelan korok paragi sonbi adu de tholakhi sonbi ge mapuroi ba kama yedo saurang na mamai thong puraga ma khwang melaga yam na mukna thorak lami aduga khulakpani highway karimata ikai khumna ba yaudana wangang sangang adu jutcha dana sumna bo hairak lami ayebongo paite nahak laglebdi karino nangi hantak tagi natabra nanga khangnariba na haka nungsinariba majaru adugi hantak tagi natabra itai na hoji iyo masida layabachu khaibung tanaraga layabasi nang thuna maksalu natrabati urabra mangol kasina sid ngariba aigi changlaba tangsang thawrabasina nangang kisamadu tubat launa kakthatlaga hatkadabani chakrosalo nasak adu yengingdi uhai athibadu yamna kallaba uhai do khairakpadu da paiti do mahak saubagi ngam khai laikhiri mamai mamit adu ngangsang silai mahagi sauranga mamai thung puraga mahagi tongan ba saklona do ongi haidan tawraklami adu masana masak phathajai tapna sor sang khontoklaga yamna sauna mamit adu ngaksang ngang kamai di henglaga ta da kamai ta da na haibi libidu karino ayya si kanano haibasi ta da khangrabra tamya thel khulasi khulakpani aina tauge haibe taubangam gari gomanga si nungthilgi matamasi yaudringe de nahaki nupi sonbi asi lairam tilamgi poche purga aigi sal nupi tharai madu bulai taina ne makari gum tharak tab tarabadi nadai nang na khoi ani maksibagi serak ai rapi ga dabani nahang ngang ni sakli ba mayam adu madi ai ngak pira matung tabada adum lo wahai adu hek ngang na ba natai nang na khoi ani mak ai khoi gi sumang matula du uchup puraga nasa singa thauri ne sen ki selaga nakok tagina ton fau thau haisilga mai tharga khatkram masi ai gi lengra bosani ai sali wahai si hairam ga pai thi yaro saurang mai thong puraga athiba khonda adu thadaram laga hul lairaga sakri saurama kama yedu hulang halli mahang khulak oiri haidina ngak chau theklaga nganglam basaiba ai gi nupi asi mahaki nusinari bu nupi yadu lai tai na rubudi masa sia punaba amna pubogumna ana mahashurag lai haibsti ma khangdeni matang sabad khulak pan hak aina paramni soidan tamigani ngasi gi numitagi khulak ka paiti nang ai gi yekna ba oiraga dabai thore mahang hairamagi matung nungthelgi matam yaudringai da ai nupi asi purag masal nupi lai dong tigeng lu da yari lai ongari bra kai nu khangdi masal nupi ama lairi beduna pieng soi bido ahing hawalaga koisien sele haidan lai kai mina su wawa langarabani lai sabi yedana natai putai saw masal nupi sunati mathong maram khangda mari makong samnada wari kaya ma masal adu da ngang ngang lai ngai da sonbi adu hung prabab thogai maki lai polam kaya adu puthorak laga aduga satkrabra as mahak lakpasi ai di miul thawga sutrapani ai sa sida kari gum ma tawri bas mamangi matam na mahaki nungsinari be mazaru adu lai tainaru budegi natabra madu baw mahakari mata khandidi waya si hek haibaga maki mapuroi ba kamaina makut khut chawdur maki nupida khupak adu kanna thajali aruga nang na pumna makthon mangaktini ai di makhata na hang yum mostel lai hen ma pamdri nungthilgi matam yaudringe de khulak ka pai ke na mahaki mayum na masal nupi adu yengna bagi lakta ba yari haidan ai ngonda hairamani mahaki masal nupi du nak phana ba yengro aduga ai khoyni kaina rasi isa gi thok laija sani ai shu ai gi thok nupi ya top tongan ba ma laibra lobra ma tawkhragi nang ai gi nupi oy matik sa banati mapuroi ba amna haib di yada ba mapuroi ba gi makha de laitarna ai na hai ki banatra lairam tilam gi thabak aduna hak khunjam yoi kanam digi mafum da khaidu pa yari haidna haujik ti kari sari nang ama laibani imung wase pungtum na manghan matawni life da ka yana yum masidi yang silak pa soiroi sat krosalo nasak adu yengdi mangak samadu pair ga lai polam seram kaya pairi mahaki nupi sombi ado lakni inthorak lami
ꯖꯣꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯆꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯁꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯨꯕꯥꯠꯂꯤ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯦꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯟꯀꯠꯆꯔꯒ ꯄꯔ ꯄꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯦꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯝꯃ ꯆꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯔꯣই ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯁꯦꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯣꯏ ꯇꯧꯔ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟ ꯃꯀꯣꯛꯆꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯔꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯛ ꯇꯩꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯖꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯣꯟ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯉꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯔꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯨꯆꯨ ꯉꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯏ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯠꯅ ꯀꯤꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯤꯡꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯡ ꯏꯇꯩꯃꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯟꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯗꯅ ꯀꯤꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 5-10 ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯀꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯖꯣꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ ꯏꯇꯩꯃ ꯐꯒꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ
इतै मन लाइरम तिलंगी खर खंगी है मियाम खंगन बदा मियाम की मतंग पांग मद करिश थुइदोंना काइब लेरोइद्रा हाइदना ननाउना खंजैदो ताद कमई गे वंगांग संगांग दुदि आइसु याम नुंगाइजदि ननाउना सांगांग खिबम याम दुंगा पिउ गो इतैमा संबि र सितैमा आई सौपि अदो इतैमा अनि खंग सेनादुन लेहौई मसिबु थुनमक लाइकन हन्दुनो फानबिउदो असुमना पाइतेना पुशनख्रि सोनबी अदुगा मसल नुपी की मनाक पुसिलगलगा ममांगी मतमदा करम तौना माइबा कारोंगना लाई खोइरमखि लखोंदगी इसिंग अनाइबदो लौरगा मसल नुपी असिदि इसिंग खौरांग लिबदो पिथकलगा फाखिबा मरम पुमनमुक्तु लोइनमक तमनमी ममाई थंगदा महाक्सु खंगलरे सोनबी अदो थारेमगी मसादा तौरिबसी लाइरम तिलम मरमददि महाक कया थोइने खंगबना तब महाकी माइबा फाबना मपा सुमननि थारेमगी मसादि लिबसी करिनो करम तौरिमन हाइबदो महांग खंगनो सुलेरमनि हानदगी थारेमना असुमना पाइती बु येंग खाइरलमी इनाउ पाइते सुमी ममांगी मतमदा तमया थिल खुलसी लमसी होंगिङैदि लौगी लौखोंग अमखक लैरमिदो लौखोंग अदुदा लैबा खोयुम लाय अमखक महांगना सामु मयोंग याखिबनि अदुबु हौसिक्ति कमदौनी गे सिदि असुमना तौरसिबुंगो अइखोगी तमया थिल खुलसिगी वांगमदा नकनना लैबा पाट नत्रगना पुखरी मसा अमदगी इसिंग अदुना हांगना पात्र अमदा पिक थन्न कल्लगा पुरउ मदुदा अइना खोयुम लागे लाइसुन इचुन खरा सोलगा समदाइनरगा इसिंग अदु हेक पिथकपा मतमदा महाकी मसादा अंगाउ लैना होरिबसी मतम खरा अमदि फानबा सोइदनमकी ngamgani अदु मरु फुकना मंगन बहाइबदुदि आगे पांगल के वांग मद लैख्री मधुना मतंग मतम साबदा अमाइबा कारोंगना खुल्लसिदा हलकलब कांदा नत्रगना अइखोगी लाइबक फरबदि अमाइबा तोलेना दुना खुल्लसिदा लाको मतमदा मरु फुंगना लायंग हनबिरो अदुना तौरसिबुंगो वाया से हेक आइरकबगा पाइते दो पंथब तौबी तमया थल खुल्लसिगी वांग मनकना मफम कदाइ वाइदा पाट पुखरी ग लैब्रा हाइरम हागदो थीबा थोख्री मखोते इसिंग कन्नब पात्र मखक पाइरगा मखोगी तमया थल खुलगी खुंजिलादोमनि थोरक लिबदो पाइती अदो लंबी असिनगा मथोंग मरेंग खंगदबनि अइना करम माइगे सोमन हौसिक इसिंग लैरंगदबसि ममांगी मतमदा तमया थेल खुलसि इसिंग सौ थोक्तना खोया खुलसिगी नोंसु थंगबा सोमन लोइनमक थाइखिबदसु मपुंग फाना कंख्रि इकंग थोगलगुम लरि अइखोगी तमया थेल खुलसिगी खोइबदा पुखरी नत्रगना पाट हाइबा ओ खोंगसालगी कयाम लापना लेरंगदबनो मफमसिदगी खरा नंगना दिलमक लेरंबा याइदा हाइना महाक अदु मको अदु मांगना पुरगलिब खुदै मतेक अमखक येसिलगा मखुत नामदना पात्रदो पाइरगा खोंगलै थुनमक महाक खुन अदुगी अवांग पांगबा सोमदला आमी असुम सेलबा काना महाकी मनाको ngasiदा कारिगुम्बा इसिंग इराव खोलगी मखोल अमखक तारकलामी मसिलदा सोसुमना सोली अमाइ बिसुमिना हाइरखिबदुबु इसिंग से तुरियलदगी यादबा साला इसिंग इराव खुलतारी बसिनदि सावरब तुरियल मरिल अमखक्ति लेरंगमनि हाइबसे अइ सेटपा थाजबनि खोंगलै थुना महाक अदु लाई फानियामदि सांगबनि महाक लागलेबसि नुमित असिगी नुंथेलगी मतम अदु यौसिलकदब खजिकता ngairabani हुजिक पुंग 13 गा तासिलक मतमनि आदा खोंगलम मसाम इसिंग प्रोक सौन सेलिबसि वइबताई मनाक संगसिलगी मदुदि इरमोय खोंगलमोय तौरगा लेरमनि फाचना मपुंग फाना तुरियलगुमना साउसनति असिदगी सोकोसु यारोइनि पुखरी नत्रगा पाट हाइरकपनिनि फरे मस्की इरम खोंगला मसा से आई कालगदमक सेलगी अदुगा मफुं कदाइ वाइदबु लेरंगदबनो हाइबदु येंगबा तारिदना सोइदनमकी मपु मांगना सांबिराबरि चलनुपी थवाइ सिबु कन्नबगिदमक्ता लैदि सोइदनमकी लेरमनगनि खोंगलै थुना महाग अदुदमक संगई अदुगु उमंग अमखक लेरमि उमंग असि मपुंग फाना कारिगुम लबौ सन पामी ngaktan पिक थन हौई उमंग अदुदा महाग अदु असुम संगसिलकपदा मनातोल सिदा कारिगुम याम हाइनदब मनमम खक हाइदना नमकलमी करी मनम मोसिरे थाइबोंग अमनबा मनम गुमना नमलिबा थाइबोंग अमनबा मनम अदुग मानबसु नत्तिनि हाइफेट मानबगी वानि उइनिंबा मा ओइजेरा सिंदा ए अदगी सिदि करिनो हो थाइबोंग मिरनी मखोय मसेन मुरुम सोनबगुम तौरिबसिबो उसा पांबी अमगी मरुमना पक्थरगी उरी महांगना हौजी उरिबा सेतै कनानति ममांगी मतमना तमया थेल खुलसिबु सुरु नैरम याइतम महाकी मनाइ मसेल ओइरिबा मी मरक सामरक मखोय तरादु उमंगसिदा मखोयने करिगुम थबक खर तौरि मसिल अदुद करिगुम साबगी मोंगदुसु तौरि जीव पानम सजाव मख खालगा मतु मखुल अदुना थल साबगी मोंगनि ओइबदो मसिगी मनम ओइबताइ ngसाइगी पाइतिगी मनातोल द लालगा सेलिबदो मसी सोइदन ओइरगनि यावदनुनि
ayu masiga samu moyong yabata arabadi ising shokpa lakpra haibu thawai mangna makoi machinjak oikiba tare ai khonglai thuna mafam asidagi setlagi ta sengna mak hairabada hausik mahangna lak leriba mafam asi mamangi matamna songpa amadi sothi makhoi mapa masa duna lakiba mafam aduni adu lambi hausik lagliba paiti na lagliba lambi asida asam lambi de lakpana khara thuni yawi mamangi matamna mapa masa duna singlai thata pairaga laklaga mafam asida makhoi tonglugiba singlai do sikibadani usal pambi kaya horiba umanga sidagi kharana thairaga umakhal suna horaba umanga makhaklei masidani songpagi mapa masana khudong thiba takribado jinglai aroiba oikribado yai tamagi manai masel samara umi marak singa sina sari basisu jinglai asibudugi masa singa do setana sari makhoidi apu masa sina hena saba jiba amakhak oiribani madu singa do ubra paiti yedo mabu adu tharo maru ulgla male mathu madu da mahak masi yamado oro loina mo otharam laga yamna thuna na thairga satkhiram maraibak faba amana samarak mi marak singa do na su paiti yedo uhaudri asum lakpada paiti yedo yamna sangna setlaba kanda shaurba pukri amakak layami mangna khangdabagi wani pukri asiri mamangi matamda miyoi kayama mafamasida lutlubadagi taibang mi oiramadagi mathong marang khangdaba tin kang jiba panba on na hisat khiba ngaktani pukri asida karigum paiti asini lupu batarabadi magi taibang saktam asi thaduk lamlaga atopa tongan ba saktam mad on kigadoribani khoyum lairam lem sorarin gi leibak te leiba pukri amakak mahangna hausik lak ibasi pukri asidagi singasi hiatama kallagi aduga aigi sel nupi tharai magi masado tinchang lai sang libudu fanabagi damakta ai hektama kallagi para pukri adugi mapal kum tharaklani mahang makhul aduna thiengubudi tawdi patra do pairaga khara makai ni mahang kalli aduga mayum tabadom da asam lambi thiraga mahak athula ami asam lambi thiba asam lambi de sat bahai bisi paiti de mahang amuk te sat thidra lambi yam oira basu aduma khangan mi oya ma haibidu oiri mara madru mahak pukri asirgi isingado tara aina suklaga lablu mafamado amuk ana mayum tamna satkri orel nungthil numidang oirangi matamnani mahang yum yawgodri basi matamasi maktada nakala maromna kamdauri sana khulani tolen gi mayumdani tolen adu wakal nungsu nungzana du ngasi numit asulai mahak yumdi mapal thokti mayai kal da ngasai gi masil maya masa singtuk law matung sa ising sara matung aduma kaunga phok amagi matakta famdeng duna wakal munna khallaga lairi gari guma mahaki mayum asira kuthingjilaktun hingsa yai tamigum labalai re miasina olak patara badi mahaki nupi angang asi gari toguni haibasin mahang kupthana khallibasi masanu palai ngamadu sunga siri mapali pal thukan ner sanabaga tondi imung asida makhoi gi mioi singadu loina mak laheli mamai thangdi tolena do wakhal lamakhak laklaba mali mahak aujigyum masida lining thosana mai mahak sumingau thagaura baina hingsabi oiri bi laire miasni imung asida sangbadi ngamlaroi haibis mahak sapsana khangli maramaduna mahak makha taba thabak kari tawgodamanu haibidu ngasadi khoyum laimi thanruma mi usannu yenglabasu amubo fijang tarena khankibagum karimata ubo fanglaktabadagi lining thosana mai mahak tasu hangjaba haijaba tawri makhoi khulasi khunkha pat lairiba khunkha pat adu koliba lining thomangondagi oina hanglurage haidam mahak sap yung khalaklami mahaki nupi angang singda hairam laga mahak adu makok adu fiyaman khumchillaga masak masadu lairim yedun ukidana makhangduna ba haibagi matagumna thongal tamna paraprap thokri yumasi yumlai oiba snami mahak nadi thawasi soyana hakpangdaba yadabani madugi maramna makhata na imunda hangaglaganu haiduna tolenda mamang mahadu su hairam laban ngarang ahingi matamda sumtringna mahak khunkha pat adum dalai khunkha pat asida nupi khara musu insingdana nga phadana leram toleni insingli bi nga phari bi nupi singaduda asumna ba hairam aine tharo sang ai taima itaima laima nakhoi ani hum khakta ngasidi nga phadana insingduna tawri adu bi taima aine tharo sang ai kariguma mata haiseki ai khunkha pat asida hogsik lai thorom makhak pangthok taba yadri thorom asi pangni matamda taibang miyoi ba kanana khanghan uhan ba yadi mara madunai taima ine sing hogsik pan thaba tawdun na khoi yum da hanbiu ngasigi oinadi amuk han lakpiragan hayeng korong nongjang ngan bada lakpiraga mafamasitagi ngabu phabiudo madumna tawrasi taima ini pan thabiragan yum da hanna tawbiru tharo sanga sumna hairaklami ibungo tolen ai khoi suka na batawragi adu ibungo nangona kariguma mahangi ni ai khoi sunga faribsi kumlak labakanda yumde yawrak labakanda nangonda hangi haidana khalamani iyengo tu ai khoi khun kha pa aski wang sidai somda
tu ada sanang ko sanam khak lai ri basi masi bu mapu kana gi oira ba sa no mama gi matam dai khoi gi sana khul sida sanang asi bu loi bi kana su lai ti do sum gi san cha loi bi lai masi bu mapu kana bu lai ri ba sa no lam san bu oiri ba hai bi do i bungo na hang na kup na mukti yeng biu masi na maro lama phan mani manak ta gai khoi na sang ga yeng lu ba ngam ba sa na ti dai bungo ai khoi sa le illa siri ma fu masi da thup chi laga du mak thamlun lagi hayeng su la ka do ri bani na wahai kya shairam laga tharo sanglai ma madi ma khoi ni pi manga turu adu pal adu gi yam na thuna khonglai thuna mayom madom na ka khirami tolen su sananga ma masi sirong pan masi itum tum na lai bido madu bu bu da masa da swai lawi kari gumba ama mamangi matam na thoki ba thodo ma khak ning sing lakpa gi mong na tawi phasina ning sing gra khai bu ning sing gum taw sananga du lai mai ka yadum na hak tablap na sanai ure hauzik tim hak sananga do sananga si asama sananga manati sumnagi mahau sadagi lekhi ba sananga manati habit ma khang adu singkhai ngan ma on ma makni habit ma khang mangamdi pal asigi sidai nakalam na mahak ado ningang phami aduga makhul ani adu lona jaraga hun kha pal asibu ko lebelaing thau mahak adu mingau thagau dun kau horak lami mahang na sum kau be hek horak pada hun ka pa asi mai kai selai khudi maktan si adu sabung uru la selaga sipgi mong taw panthaba tawde tole na do mamin adu khangpang bang thorak pada hun kha pa asi me yaida ising uru la sin ma makai irai kan na leiram libudu ui madu ubada maha khangi lain tho ma adu sapong la kaduri haibudu thangna mi kupta ising uru la selebi irai du tagi masyak mangal nair ba lain tho ma adu sapong lak lami masak masadu kaya gi matik phajira ba ngasi sapong lak libasi adu lain tho ma ki mai thong asida kari ko maningam dabagi mai thong amadi tole na tabu uwa phang tole na panthaba tawde makol ani lonaraga lain tho mongunda thawni pare se na phachen haijarak lami mamai thangde lain tho aduna tole na hiding lebadu mamut sem khangli tole na haibudu loiding ai de lain tho mahang na asum na bu hairak lami taibang lak tigya thoi ba amai ba tole nahang na koi na haira ba sun hang na hiding lebadu ai na sap cha na khangli sumi adabu sorarin ma ki ya thangi matung ina na hak thabak adu tawra ba sum yamak ya dabani na khogi na yum mong naran ya ya lai khribi illiri ba lai rim biado na ki taloi sin chalhan da ba ya dabani maru na ngak na sat kadabani masina tana to pambaya mat laitri aina sun ki mateng pang ngam ba khai bu na hang matau karam tawrega na ki nupi lucia do kan ga da banu khai bu madu matang di aina nongonda paukta oina pi bring ngomgari sab san hak thingna na khai bu ngam do masina tana to pambai laitri tole na ki taloi sing da sallo hai na nongdam ma hang na nongdam khrabani na hang na kai dong da lambi adu kakthat pangam lo ya mai tole tole na do mapi sadum ta na mahak adung hak tang yu wakhal mun na khanjai amuksu sanang adom di aduga amuksu lining thodu di ngaga aroi bo ina mahak wakhal khan ba ya ba khalla ma to asum na bo hangjerak lam adudi pare lining tho ai ke taloi sing sallo khai na sorarin mahang ya thang bu tau khraba lairin hingsa bi ola bi do soidena maki ai hak ma ki ning ba du thumun jaragi adubu matau karam na ai loini bi oini bi lucia siu khudong thi bata haloi da bano karam na kanga da bano hai bi madu matang pauktak oini tak pi odo lining tho ma hak aduna mai tho madu momon nok lagam asum na bo amu hairak lan pangi da ko taibang oiri ba mai ba tole masina ni na taibang mi oi ba se phana sing le hai ba su nakal amade di do mak pangi hai bi do ngasi di atak apong na re do na ki loina bi oiri bi lucia do mahag ado isam samanu piya manatini koyum laigum no matik moyai sielaba nasani pa pariya thoiba laingam gidi mamani kaidong nungda mama na swengam yauroi nasani pa laingam nangak senun laigani madugi sumatakta laining thausanami ma ki mapok langon oina mioi latiya thoibo oina mai batolen nahak maksu laina na ki loina bi oiri bi lucia do nga pi sin bi bangam loidrani aina hai grabati kaiyong nung na ki loina bi oiri bi lucia do ahingi matam da mapal da thukan ngan nang kupsen senaga da bani kari go mahang na ahingi matam da mapal lang la thokhi bata arabati lairi bi hingsa bi adur mahak adu khutata nam no hat ngam khigani masi khakten aina hai da ba ai gi matam yaurakli ai sathu khragi matang matam chabada nang pang da thabak kaya du pang ba loi ra matu nabro ai gi khongya khada amuk turaro na kinafum sinagdaba wa kaya su pareng sana layro hayum siraba
Wai kya si hairam laga lining thodo. Kanlaba ising iraidu da amuk lupthakri, sathupkri, mangkri. Thangnabu mikupta tole na do mapi sadum taribu tay thoksarga sandang na lairiba dom na lami. Sananga yana nungsi na mahak ni yengi. Karigomba ang mahaki wakal sida puglak buntawi. Tasing na masasi sanjangi konya ay layba na anamaha suki na. Ningsang zaba kang zaba di mahak ngamdraw su. Tam na sang silaga pat adu sidaya somdad napi hanaw sa riba sananga dugi maray bak adu da. Makul adu na nari. Mabuk mapaw faba. Sananga mahay bido oiri. Mamit adu na siyaptak na tuwalayin di yengi. Adu ka maray adu na su. Tuwalayin gi makul adu na liyak na bagay na magtukot na jari. Sandang ko ba tuway ba? Nahaga siya samba manati haib dai gi po inga sukhangi. Nahag len na kun kapat asigi sidaya sumda hauri ba hanaw singa si sarga len bo oyuko. Matang batam sabada nahang na pangthok ni ba pandam kaya layra masiyay. Madu lep na magpangthok pangamba oy jaro. Wai kya siya iram laga tolen mayum tam na among laam. Matam di ito mahogzinki. Numin asigi numidang orangi matam madu yaok silag lam. Tole sumahak ngasi ahing ni matamda. Lai bing sabi si matik tok na lak na ragay haid na maksa yung nakalami. Numidang ahing ni matamado ngay ito na lem. Masani pa lai ngamda sumahak iyong dagi mapal tok na buhay na magta. Kan na ahag pasay tanglami. Makiloy na bi oy bi lusida su ahing ni matam na mapal ipal tok pa yari. Amari. Nasado ka ay kumada apo na ba ama na pubog na tawar kani. Madupum na magtolen mahak na sanglagalay gani hayo na seksi na sinarami. Mapato mga masi mamatarik hada sumahang na pasin hayo. Nakalamarom na nagkamdawri. Numidang orang matam yaw silaglab kanda. Paiti yado. Mayum mong maran yay yawrari. Masado haka lamli. Kung tang pawo tangning boy tangning gawit tawri. Sumnagitay pang miyoy ba ato batongan ba amo oiram labadi. Masay na wadar popta na kula si yaw bang amat boy tabi. Ado paiti si mapanggal suki matikkan mamiyoy ama haibido oy banina. Taray na patra ado tankok taw na ising ano yara ka mahak na purak lami. Sonbi suling na rayami. Mahakti amuk hurin katay way di yari katapan. Maki mapuloy bagi mayum da su sangingri. Mapamlam nam da su hanjaningri hayo na mahak wakal mabukning da nungay tada na kapsari. Adubu, paiti na kanghaw da lisalak pa si ubo da mahak adu. Kabang liba pirang taram liba da tay tok saraga paiti da. Paiti, yam na paribo mo. Piro o kaday. Nahang suwag liba singa do. Ay, laywa laysun kara suwalagi. Adugo, nasang mapiya sida pitak na siko. Asyum na hayo ka han na to na iyang lubataw di isinga do. Karay di suglak panuga hang lubataw di. Sonbi adusu masado ifing kai laisol adu solaga masa ayo na he sanna angaulai na hobug na tawri ba tharai maduda ising adu mabuk pina pitakri adu ising adu hek thak puloi ba masada lai ba tini lai li ba fagad khairge he ne na tharo maru on ba horak lam mabuk adu maram isa sada kai phasina kang khalak lam mirong ni nupi amugumna adu amuk su masa simaya sikrak mamit manado yeng na yeng itaw tawri Sumnagi mahagi taibang miyoy ba amo oy bagi. Mit na hamapasyum na palamba. Lay sama sa amo oy bagi tormado. Mamit ado siyapre na napalagli. Ngasi mitataragli. Masamu ado su. Zara singsin kibag. Sangli ba masama do. Kang tinten silaglam. Kari matakiyan bataw do. Masamu ado su. Matu zoom lang sumba horak lam. Taray mado. Yung masidigi mapalang na tukada bagi. Makura tauri puli ba singado. Loy na magpadpat nan tukri. Aduga pantha bataw de layram liba miyo singanu kari mata mahang na soka pan bataw na maki mabung oiri ba paiti adu da mamin adu khane ngamaga yumma siya mapalom na thongjaw adu phakai raga thokirami paiti adu sulam sang naga setlu bana oi bani masang upi adu mahang na phajin punchin manga mauri masado sokthab na mahak mayai kagi faklang adu da ngaraga lairi bani hausik te mahaki mamang makte da taw khibadu uda mahak wa ngang pang khangri mahak tarang marang amade lai khirami masado chombi adu su phidring he kaw Hawzik daw kriba sibu karino. Mahang na lasyon din yun ado soy na aran ba ama sonin krabra hayan masan su kanjay. Hanjin wakan kanlaba kanda. Asyum na bukhay raglami son pina. Paitira. Masay makay makoy mayo masila sanglami maung na hasing ado su. Numirang walang iman tamayaw sila kapataloy na magsena krabani. Oren saktong naraba matong. Palinay na makoy mga tarukti. Paitigi mayo masila lek padlakadoribani. Son pina paitira. Masado takalap daw na makola doon niglap daw raga asyum na hanglaglam. Paitira. Ibu mga paiti, ay nalasyon din yun, suwal mo dun, suwal iba sunati, ay namun nakalabada. Ado ibu mo, nang ising si mafung kataway di kipurak pa no, mataw ka ram na suglak pa no, mafamasidagi kiyam tam kraba no, ay mo na mayiksing na hayo. Paiti yaduwa ang di, tumin na, masyado tarang ang malasatri, masaw no pinahawsik on kriba sakta mo do, lang kriba mo ang mataw do, mahag ado wang ang kang dagay.
mami adum chumtring na yeng ba amadi yeng na galay hanjin hanjin chombi adu suhangi paiti asi amuk saurang na ma ki tongan ma saglo na dul lang laga soni ma sa mak sida amuk landar kadra hai bagi wakhal da aki ba amu supoli sonbi adu hangba ya ba hangla ba paiti na kari ma du khumlak tabada ma adu ki ba amagal loina duna yum madu ki ma palam na thuglai adu dhari ma pala du ma khong yan tharaga ma ku adu pair ga phammag lai kri matama sidanga sai gi ayona he chandana tummin ma ki thok tumna hitra lai ram paiti gi ma pela du su ayona he san ba horkli haina bali ayung thil gi matam dadi ana ba se kayap tokti numidang gi matam numidang warang gi matam yok silak labada masa se ayona he he sali haibu ma ki ma pela su si thoklari paiti adu mangduna lai ram ma gi na he bagi ma khol ta ba masa du afinga fai oina mamita pirang sian tharaga mama gi manakta sanga bi makul adan mama du kon khatlaga ima bu koi daurage ima sima masida nga tharaga phambiu ima dinga saidigi tup tabugum ta dum leiri bidi karigin ima na sai shu thau yamana ai ima swami sinare haibu kau thuri ima na sabu ngak phiu ko ima peladana hibungo ima ka shu taudi ima gi sa sia mangaitri ayuksu sang intin ngai na sadri makhoi mauna ha mani ne lambani salo sing khuya matai ma bu pithau imai sing yam na khaurangi ma gi ru waya se khai rak pagam pai ti adu mami ta pira chen tharam du mak tai thok serga sakho madom de sesin kri adu ko patra amada ising adu pik thana kalak laga mama adu ok pe na pithak lami kut hai ni sing adu yam na haun sing ising adu thak poloi ba pela adu manado ngorong khlai nga tharamadi bom launa ma ki pam adu da muk tukri aduga masado sapting ting na thekat poi kai bu toram lega shor sound holi aroi bo ine ma ki masanu pala sim na hairam hima gi paite na sanu pi wiyeng sila uko wahaya si hek hairam maga tumin na laikri mangak sapting ting ma patra wang na takri ta siang na ma paite gi mama pera si mikup asida aroi ba khai du oi khrabani laina layong khang na mama sinaro bani ta siang na makti mama si kuman bakang mahak adu numidang wairang gi matamda wok na rubanan mama adu na sumen man taje daban mahang na makhoi gi maningi wapal asida moli haidu na sengbu matamda nongthi nong ma numidang wairang gi matamdo ungna khibani maram adu na masa sem layong khang na amuk sa amuk ing tawduna amuk ong wakhal mang na taw khibani ngasidi mama pela su aroi bo oikri amai matik saba amata lai tabanina mama gi matamna mama silaying handabadagi sapsana khang mangam khidabani sonbi na di masigi maram da karisu khangja haijaba nati upai laite paite do mama gi aroi bo oi bisima masana thajba ngamdi ima haidun kauraga mama gi masaru nom chai mamai thangdi mahak do wakhal pop lang tarari ma ki mama pelas phana kauraba su amuk hanu khumnak lori haibu masadu nom lamregi mama gi manak du gi khara sathukga tupak tasil ga mahak adu hikna khonjel thong kalakli ni pau jira su khang mangam gi wang mun lai khre mahak adu mayai ka gi faklang adu da nga tharaga paiti adu pambai lai jedraba mi wa yamagumna lambi yamata lai traba amagumna hikna kapsari mang kapagi makhol ta abada juri makha adu khong yan tharaga famla ma sombi adu sangli mak su lairam libadu uri prap changsilaga mahang na pelagi khudang gi mihul adu pairi yeng masangi mihul adu yeng no kal di mihul lairamdri haroi ba oi khre hai du mahak su khangli mahak su nuai banati paiti adu bu thamjin jagadram tawi mo ngasi mahang yeng bangamdraduna mapuloi ba sena khaina bagi wakhal ga nuai tan laibni paiti gi mo mata wasida mahak su makhong sang na tingthuklaga o khongi kapthui ngeha ki matung hunja ma khoi kharama mari laknari pawdu tamnarabada khullasi khunja ayamba khulakwa paiti gi mayum da thomjinarak-lami belagi asiba aksang midangi matam yauksilak-labada khangin phamadu da thangtok-narak-lami khangin phamadu da thangtok-tuna khullasi khunja mihoi kaya na sangna khotna lairari mahaki aroyo mathau mangamde hayeng inumida taurasi haiduna hainrami marak asida khwaidigi maru oiribadi hingna mafung khangna mathong maram khangna saglon hongna satkraba paiti gi masal pi tharai madu miyam sangna hing asida thigadabani haiduna khulakpan ahakpa yathanga ma taw tharaklami paiti asi mahang ning khibda hongan dama miyo yamasi oiribani kollasi gi khunja ayamana mahang masal pi tunga sigi ahingi matamde hek phangrabadi khunja miyoi khudimakta mahang cheirak pigani haiduna akan wa kaya su tharami mama laikidabagi mahak wakhal naga nungsu nungjanabari
masal nupi aduna ka men man ta da bani mahagado ngi hak ta faw lai ta bam khangjeram di amuk su kapi amuk su asaw bugi mai thong pu duna ngarang ngarang ngi ma kya seng ba sata madu thaduk lam sabuk ngabuk oiri ba sabana da la ki haidra amuk su tawi pum lama asimu phatha zaraga mahagado makhoi yum gi mangol gi khokti na du nga tharaga kapning kamang tawra ka mangduna lairi pai ti edo pauthama ma yedu prap prap changsilak laga pai ti da asum nabu tamdari yebungo pai ti ai yung khong sang gi matol da ka khallaga nga side gi ko yeng sabani adu boi bungo ai ko khullas gi yum la kailak ti na sang phi adu laiti adu bo ai u sabada ai ko gi tamya thil khullas gi nong chu pang mai ka ya shum na mangi matam da khullas ni sing sau thor laba kanda sauru bi ira ma phalagi ising thai khi badonda khana gum labi taibang mi suman bagum to law draw bi saktam suman bagum to ama sen boi chongoi tawraga sat khi bagum ai nga sai u sai ni maduna taba to pa sabala mata saktam mata ai u ba phangjade madu ek hairak ko pai ti ado pantha batawdi mamin ado sangkalaga pautha mai di aduga mani mahak ado ai gi sanupi tharei mani amai bi sonbi asina ma ki lai chonda soi ki banana khangde ai gi sanupi ado masado fana ba haidna ai na chingli ba pumna mak tayona duna mahak ado taibang saklon ado thaduk lamlaga tongal ma jiba amagi mawong da olaga sat khrabani yung ikhoi gi mamang thonga si su masamang na phakai ramli bani madu ai kunjam yam na hana khoi myam chatnai sanupi ado ngasiga hingi matamasida phangna ba thira kadabani sat khosalo sanupi ado purga la u wai kya do hair gam hang thaudaram kuladu gi na pakang lairi ba kaya do makuda timen ta gum la sei gum la kulai kya pairga ngasai pautha mai na hair ki mama phama dom na loina ma khomsi laga hau thadana chana khri maha ki masal nu pi thai mado ta sing na hair da low drawi olaban mahang na solak ki ba pukri adu gi singal thaklu badagi oli sombi na laison jon na soi ki ba sukari su lei banati ahing sabuki matama sida koi thi thi ba ya ba thiram nakala marom na kam dawi ahing gi matam yoksil ga ba kanda Sothia madi karong ado wang laba sang laba sing sep singam lok sep adu kum tharak pada makhoi ado numidang ge matam yok silok laba da makhadu di yau bada ngai tapna kum tharak ni makhoi uri adu su phanayam na sangi marai bok fa ba amna makhoi ni yoram dai malem lai mai de khongnen alam dai matam da makhoi ni yanu lagli di uri adu mathak adom de gi kana gumba amna makhoi da thang ma pare ga kapthat lak kum na jabat tap talak lami makhadu yoraba kana makhoi ni amani na tarak laba su sokri ngasadi gi makhoi ani do nongan ma ngai ni leirami nongan ba ma fuma silala si irenjana natrabade hingi matama si dalala rusi wabana su aram khorang mana su loi hayuna Sothia madi karong ani mak to hainram Sothia du di ha ka launu wabana masado loi singsep singa madu nga tharga potha jari adu bu karong adu di potha ba yari mafuma si da bu karibu leiram ga da hingsai tamagi mafum lan thorak pada ngai mafuma si dana singlai kol ga naknarabani na singlai ama phausilak laga maya da mai bu kam na makhoi sibu ut on la kadra hayna amuk su pakas saribani karong ado mahangyak ta faw laita jaba yaram di Sothia no ahing sabu ki matam sida ma krok na kok laga tum labasu karong ado di soktara ba ma ki mamit ado koi lei na koi yin kari bu lak liba kari bu lai liba khai ki mata gum na asum mahak ado su wa bani henan khibna adum nga tharaga mahak mamit koi lei du yengam do ahing gi pung amaga ta silak matam adu wabana komlen to kun tan kri haingi numita makhoi aniasi karibo thengna ko driba karibo oir ka driba haibdi makhoi gi marai bakta makhoi gi lambi da nongda mahang nongdam ma haibdu tari haingi numita makhoi aniasi na singlai bu phabla ibasi phabu ngam go dribra karibo thengna go driba singlai da makhoi asibo ut kumna tuman go driba haibdu nongdam ma pu mahang karibo nongdam liba